Llywodraeth Cymru yn noddi sgorio ar S4C. Croeso nôl a croeso I Barc Jenner yn y Bari. Gawn ni weld I gêm nhw yn rhwng gynderfynol Cwpan Cymru yn y man. Ond cyn hynny, mae'n amser cyhoeddi mae un o'i cyn chwaraewyr nhw, y gol geidwad Mark Ovendale, yw'r diweddara I ymuno ag oriel yr anfarwolion. Nawr yn anffodus, bu farw Ovendale yn frawychus o ifanc llai na 2 flynedd yn ôl. Ond ni yma yw gofio ac I gofio campau'r Bari. Wedi eni yng Nghaerlir, arwyddodd Mark Ovendale i'r Bari ym 1995 a daeth yn rhan allweddol o'r tîm yn illo tair pencampwriaeth yn ylynol yn ogystal â Chwpan Cymru ym 1997. Aeth Ovendale am dros 1,000 o funudau yn y gyngre'r heb ildio gol, record sy'n parhau hyd heddi. Aeth ymlaen I gynrychioli Bournemouth a Luton yn gyngre'r Lloegr, ond ym mis Awst 2011 bu farw Ovendale o gancr ac e mond yn 37 mlwydd oed. Former Bari Town manager Gary Barnett is with us, as well as Mark's wife Rhiannon and son Jacob. Gary, first of all, nice to be back at the old place. Great to be back. Great memories. I'm sure. Lovely to walk on the pitch again. Yeah, we'll get some more memories in a bit. But Mark Ovendale joining the Hall of Fame in the Welsh Premier. Wasn't with Bari for that long, but made massive impact during his short time here. I think probably one of the best goalkeepers that the Welsh League has had. And what struck me is his ethic for hard work was fantastic. He just wanted to stay out on the training ground and learn, gain knowledge and do more and more goalkeeping drills. And, you know, he got his just rewards in the end with some big moves. Yeah, brilliant. Well, if you could do the honours to hand over the awards to Rhiannon. It's nice that he's in the Hall of Fame. Thank you. Brilliant. Obviously, bittersweet, but nice memories of Jenner Park. Wonderful memories, long, long time ago. Mark actually proposed to me outside really? Of the club, so yeah, I've got lots of fond memories here. Oh, brilliant. They say we had a lovely life together. Fantastic. Well, thanks for coming down, getting the award. An old friend as well, Craig Hughes, wanted to pay his tribute to Mark. I played with some good keepers, but he was the best. He was agile. Good distribution, and to be honest, in the five-a-side, he's a lot better than most of the players. He could have played out, and just I'm really pleased that he's got this award and he's got it on merit. So very happy. Before we go, Gary, I feel like Cilla Black here now. We couldn't drag you all the way to Jenner Park without also celebrating your era with Ballytown. I'm delighted to announce that you as well are joining the Hall of Fame for the Welsh Premier. Thoroughly deserved, so I'm going to present this one. Massive congratulations. Thank you very much. And I'm pleased to say that Gary Barnett is as well in the Welsh Premier Hall of Fame. The glory years, they were, it was quite a time down here at Barry Town. It's fantastic. 3 years in charge. It feels longer, doesn't it? It certainly did, yeah. But the squads we had was just fantastic squads. We were lucky that the first game that we won in Europe against Dinaburg was a fantastic experience. And you know, it was just a pleasure to be a part of that squad. Ermond yn 5 troedfedd a 6 modfedd o daldra, daeth y chwaraewr canol ca, Gary Barnett i'r Bari ym 1995, yn dilyn môr o brofiad yng Nghyngred Lloegr gyda Rhydychen, Fulham a Huddersfield. Yn ystod y cyfnod, enillodd y Bari 5 cwpan a 4 pencampwriaeth yn ogystal â sawl gêm gofiadwy yn Ewrop. Heb os, cyfnod aur y Bari. Gyda llaw, mae'n sgwrs estynedig gyda Gary Barnett ac am felly wyneb cyfarwydd o oesair y Bari ar ein safle gwenu, ond dau gawr yn bendant yn oriel yr anfarwolion. Yn nesa, sut hwyl gath y tîm presennol yn rhwng gynderfynol Cwpan Cymru yn cwrdd â Prestatyn yn y Drinewydd. Noel Gibson, Neil Gibson yn ymwybodol iawn o beth I gwyddodd i'r derwyddon y llynedd pan ennillon nhw'n erbyn Ebus. Dyma Parkinson. Parkinson ergydio bell o! Ergyd wych gan y prif sgoriwr Andy Parkinson. A dyna'r agosan I wedi dod at gol wedi un funud ar 15. Cyfnod da nawr gan Prestatyn. Cyfnod o feddiant. Adeiladu tir. Gibson unwaith eto yn troi. Gibson yn chwilio am gyfle I groesi mewn at Parkinson! Parkinson! Yn rhoi Prestatyn ar y blaen! Cyd chwarae bendigedig, Gibson yn dod o hyd I Andy Parkinson. Mae wedi sgorio ym mhob gêm hyd yn hyn yn y dair gêm yng Nghwpan Cymru.
y bêl hir yn chwilio am Naji. Mae Naji mewn fan hyn. Naji parhau a'i rediad. TJ Naji i'r Barry. A mae'n un ar un. O fewn munud, mae'r Barry wedi taro nôl. TJ Naji cynta i'r bêl yn erbyn John Hill Dunt yn cymeryd ei amser yn edrych i fyny ac yn craddu'r bêl i gefn yr hwyd. Gêm fwyaf yn hanes y Barry ers degawd. Nhw'n ennill y cwpan 10 mlynedd yn ôl yn erbyn Cwmbran. A John Hill Dunt yn gofod rhithroed oedd eto. Mae'n gamgymeriad gyflwyno'r bel i Hartley. Hartley codi'r bel dros ben! John Hill Dunt a modfeddi heibio'r postyn. Unwaith eto, cwpo mas a diffyg cyfathrebu yn y cefn. Y bel nôl at John Hill Dunt. Fe'n clirion yn syth at Hartley. 31 o funudau wedi chwarae ar barcledd ym. Mae'n un ar un. Cicrydd i Prestatyn. Mi'r amddiffynol y bedwar. Stevens wedi hwgio mewn, ond mae'n taro'r postyn. Stevens yn ei chrymanu ddi mewn. O heibio Bradley mewn chwinciad, ond yn taro'r postyn. Davis, Davis yr eilydd o'r ergyd nerthol. Oedd ei rydw i mi Bradley yn ar yr ail gyfle y gol geidwad yn casglu. Sadler at Jenkins. Jenkins yn fach o ran maint, ond yn dwyllodris iawn mlaen at TJ Naji. O, chwarae da gan Naji, ryddhau Hartley. Hartley ar ei dro'r chwith yn syth at Dunt. Dunt yn ei gollwng hi. O, mae yna drosedd, mae yna gam sefyll. Yn erbyn Nicky Jones, oedd mewn ar ben John Hill Dunt o ergyd Hartley. Yr arwydd gan Hartley. I mewn i'r canol. O, mae cyfle fan hyn i Naji! O, mae dros ben y bar gan Lee Baldock. Davis yn cael ei gael awr yn sydyn gan Nicky Jones, ond maen nhw'n cystadlu ar gyfer bob pêl a chystadlu'n effeithiol fyd. Dorian mlaen tuag at TJ Naji. Pwy sy'n ennill yr ail bêl? Mae gan Jenkins mlaen at Naji. Naji am gol. Naji i'r Barry. O, mae John Hill Dunt yn arbyn yn ardderchog ac yn cadw Prestatyn yn y gêm. Cefnogwyr y Barry yn codi cri unwaith eto o dan y pwynt sylwebu. Dyma Chris Davis. Davis i Prestatyn yn rhedeg yn uniongyrchol at yr amddiffyn. Davis! Yn erbyn y postyn, yn erbyn y bar! O, sut yn y byd mae Barry dal yn y cwpan. O, dyna chi rediad ardderchog gan yr eilydd. Chris Davis yn crymanu i ergyd yn taro'r postyn. O'n Price yn effro, ond i bediad e yn taro'r bar a'r Barry yn clirio. 12 munud yn weddill ar barcledd ym, un ar un. Gibson i'r canol, y pennau mynd i fyny. Price! O Jason Price yn pennio Prestatyn i rownd erfynol cwpan Cymru. Mae'n siŵr i gol gynta yn y cwpan y tymor hwn. A colonnau a pennau'r Barry yn syrthio. Dwy funud o amser ychwanegol ar ben. O, mae Evans yn mynd i'r llawr. Troy Greening yn ceisio ennill y peniad. Allan at Howarth. Hartley! O, modfeddi heibio'r postyn. Michael Hartley. About 5 or 6 years ago, I don't think we could have ever dreamt of anything like this. Club's come a long way in a short space of time, and you know, really we had to dig in today to book our place. You know, sometimes when you're playing a team from the league below, you can be expected to win, and that's a difficult position to be in. And I thought fair play to Barry, they gave us a really, really tough game today, and we've had to use all our character to get ourselves through. Today, you know, these occasions are testament to what they've done for this club. You know, they deserve days like this, and hopefully our challenge now is to make these days a consistent feature of our season. And a word about your supporters? Oh, just absolutely magnificent. It's a very unique situation. We're very much in this together. You know, they spent their hard-earned money today to come and support us. The supporters paid for us to stay in a hotel last night, which is magnificent. And this club's on the up. This club's on the up. Nawr allan ni fod yn ofoglid fan hyn yn gwydau o'n Barry chi wedi cael eich diwrnod. Ond ni'n siarad â Gavin Chesterfield, y reolwr ddoe, a gytyd yr unig gair i ddisgrifio sut oedd e'n teimlo. Ond nhw'n teimlo gallu nhw wedi ennill o'na? Wel, os maen nhw'n siomedig, ond nhw ddim wedi ennill y gêm yn erbyn Prestatyn sydd yn chwarae ar safon uwch. Mor yn dangos i fi faint mae'n bell nhw wedi dod fel clwb o dan Gavin Chesterfield, ti'n modd. Ac ond nhw wedi cael cyfleoedd i ennill y gêm. Ond pryd ych chi'n sôn am Prestatyn, maen nhw wedi gwneud yn arbennig o dda, maen nhw wedi bod lan yn y chwech eich gael reit troedd o'r tymor.
Felly, diwedd o'r dydd, chwarae teg I Barry, ond oedd y Prestatyn jyst tymor bach yn rhy dda ar y dydd. Ond nhw'n poeni cyn y gêm y Barry hynny yw am Parkinson a Price, ac er falle bod nhw wedi cael eu gemau gorau, nhw gath y goliau holl bwysig. Wel, dyna beth I fi'n sôn am pryd I fi'n dweud jyst tymor bach yn rhy dda ar y dydd, ond bydd Barry yn hapus iawn gyda'r ffordd nath nhw warau, ond pryd ych chi'n gyda ymysodwr sydd wedi gweithio'r partneriaeth nhw tymor un, chwarae lot o gemau gyda'n gilydd, ti'n bod, maen nhw wedi cael amser I gweithio arno fe, a rai weithiau, tymor bach mwy o quality gyda'r ymysodwr, a gallu hwnna jyst bod y wahaniaeth I cymryd tîm trwyddo. A sôn am safon, rownd yr fynol o safon, Bangor Prestatyn, maen nhw'n gemau mawr bob tro mae'r ein yn cwrdd, felly ni'n cael tipyn y ffainal. Ie, maen nhw wastad o'n gemau dda, nag un wrth gwrs ond, ac chance I Prestatyn, ti'n modd I mynd trwy ddoi Ewrop am y tro cyntaf, Bangor wedi bod na'r blaen wrth gwrs ond, na, edrych ymlaen am gem dipyn o dda. I La Liga ar ôl yr egwyl gyda Fab Fabregas yn disgleirio, a Carlos Velan rhoi'r Velan I Malaga. Cychwyn iach Cymru, Llywodraeth Cymru yn noddi sgorio ar...